ikibazo azoza. Imana idufashe cyane. Nagenda babwire ngo Yesu azoza. Imana idufashe cyane. Yesu azoza. Icyo ni kikiri kibazo. Murebe mu mitima azoza. Imana idufashe cyane. Kubigomba no kutabigomba twese hamwe. Nikikiri kibazo Yesu azoza. Imana idufashe cyane. Imana itugirire neza. Hariho abantu batagomba yuko Yesu azoza, hanyuma rero bagaca bagerageza bakarondera izindi nyigisho, bakavuga bati isi tuzoyigira neza. Nicyo gituma hari amashirahamwe akomeye, amashirahamwe mpuzamakungu akagira ati reka turabe ubuhinga bwo kuvura abantu, twirukane izi ndwara mu isi, abantu babe bameze neza, barambe, bakomere, iyi si tuyimerereko neza. Abashinzwe iby'ubutunzi bati reka turondere itunga, abantu bareke kuguma mu magorwa. Ibintu bituma abantu bifuza ijuru nuko bagowe, nuko bakenye babuze ibyo barya, nicyo gituma bifuza ijuru. Reka tubarondere itunga, batunganirwe bamererwe neza, ntibasubire kwiyumvira ibyo bintu, iyi si tuyibeko amahoro. Hariho abantu batagomba ibya Yesu, ariko igituma abantu batagomba ibya Yesu nuko hariho akandi kantu kagerageza kubagiriza mu mitima. Imana idufashe cyane. Bakagerageza kwiyibagiza nuko ijambo ry'Imana rivuga yuko uyu munsi uzobaho, ariko noneho ijambo ry'Imana uyu mwami murondera azoza. Imana idufashe cyane. Azoza giturumbuka, ntazorinda kuja inama n'abandi batabigomba, ntazorinda kuja inama n'abajejwe isi, ntazorinda kuja inama n'abahambaye. Azoza. Imana idufashe cyane. Imana idufashe cyane. Yesu azoza. Imana idufashe cyane. Yesu azoza. Mwene data uri hano, Yesu azoza giturumbuka, azoza giturumbuka, azoza giturumbuka. Imana idufashe. Ahandi bireba abanyamba azoba ari mu nkoko, cyangwa azoba ari mu mutwenzi, cyangwa azoba ari mu yandi masaha, ikintu gikomeye azosanga witeguye. Imana idufashe cyane. Hanyuma rero kirabaza neza ati none kuza n'ikikiri kibazo azoza, ariko ninde azokwihanganira guseruka kwiwe? Imana idufashe cyane. Ikibazo kinini y'abene data afise kiraho, ninde azoshobora kwihanganira umunsi wo kuza kwiwe? Ninde azoshobora guhagarara ahazoserukira? Ninde azokwihanganira kuza kwiwe? Ninde azohagarara azoserukira? Iri jambo ry'Imana ryatubwiye kuri aba bacuruje itaranto, harimo arebuka ati nukuri nta ngorane, wasigaranye 10, nabikoze neza, none haribyo n'umuse ngibi, azohagarara atabwoba. Imana idufashe cyane. Uyu navuga turakaza mwami Yesu. Imana idufashe cyane. Ubundi atwara amezi 5 barinzi nuko narinda bishoboye. Imana idufashe cyane. Imana irazi umuntu wese ivyo ashoboye. Imana itugirire neza. Kumbe nabwigiye kimwe mutamakazi wariya wari iwacu mu Kavumvu, hanyuma rero igihe kimwe yerekwa abamarayika bariko baratwara abantu bari ku ruzi, bariko barabaja gusaba bajana. Uyo mutamakazi rero yari umuntu w'Imana, azabona mugabo wewe ntibamujanye, arabaza ati none jewe kubera iki muje mukanya abandi, jewe mukaba mutanuwaye? Hanyuma rero aca arabarigwa ati wewe naho wogenda wendi woshobora kuzonezera, wewe nta bikorwa wakoze. Imana idufashe cyane. Hanyuma rero kubera yarakunda yaragwaragurika, yarafise intege nke. Hanyuma rero n'ibikorwa by'iwacu, mu bikorwa by'Imana bari bafyatura amatafari, barikorera amabuye, baraja guca ibiti,
urabona ko gukorera imana ini wacu wari ubwubaka insengero cyangwa ibintu biri kuko biremereye ariko imana jewe yaryaga ivyo bintu nari kubishobora. Imana idufashe cyane. Wewe mugerera imana nagenda babwire bene data nta muntu azoyitsinda. Hanyuma marayika rero caramubarira atego ndavyumva wari ufise intege nke, none harya mu ntege nke zawe zose ntiwari gushobora guhanagura intebe zo mu rusengero abantu bakicara ahantu hasa neza? Imana idufashe cyane. Iyo mutanga akazi yosubiza yiki ashaka kubatera ubwiza nari kubishobora ntawe none ko genda gashaka ku rusengero none ko no gufungura bigakunda ipuzu ndaziyambika nagorora amaboko nkiyambika ipuzu vyoza binana kugorora amaboko mpanagura intebe aho abantu b'Imana bicara caratsindwa. Icyiza no kuyatsinzwa kiri mw'isi aca heraho uko nzogera kuwa kangahe nzoshaje kwana kugereza umusengero ahubwo yashaka ati ahubwo sinzoja kwana kuzigitambara gusa nzojana n'umwana njanisha akabido k'amazi nzozihanaguza igitambara n'amazi kuko yari yatsinzwe wa munsi yabona marayika ariko arajabuka n'abantu. Imana idufashe cyane. Bene data mwese muri hano warafise zataranu zitandukanye zicuruje yaravuze neza nuze data burya ntabwo bafise wampaye uko nshoboye narakoze uko nshoboye. Imana idufashe cyane. Bene data mwese muri hano nta muntu azotsinda Imana muri mwebwe. Imana idufashe cyane n'ukuri nta muntu azotsinda Imana muri mwebwe. Imana idufashe cyane. Icyo kubera cyiza wowe ndi hano umwami ndi hano nugere kuko mbiye kubigenza kandi iyo tunga urutoke niyo nzira nzocamo nzobikora uko bigomba. Imana idufashe cyane. Imana idufashe. Bamwe muri mwebwe bazobarirwamo mwari mukwiye gusengera ishengero ariko mwararyamye murasinzira murarinda muraca mwarariye murasubira ntimwigeze musengera ishengero ry'Imana. Bamwe muri mwebwe bazobwirwa ngo mwaja mu rusengero kwa Mungu iyindi minsi mwari mubereye mwibereye muzi wanyu. Imana idufashe cyane. Wadushingiye ntahejo yatubwiye hari umunsi wa mbere musanze barakoze kuva ku munsi wa mbere gushika ku wundi munsi wa mbere. Uwo munsi rero wa nyuma wa mbere niwo ariko trebye niwo munsi wa trebye. Imana idufashe cyane. Iyindi minsi bari bakoranye n'abandi kumbure egajya Imana yafise ingene ivangura ibintu muravuga mbega hari abantu bakorana n'abandi mugabo bikigendeka mugabo bigakenerwa ko hari umuntu ashika ahantu. Imana idufashe cyane. Aho umuntu ashikaho biboneka akorera Imana akoreshwa n'Imana hari icyo arengeje abandi. Abo rero barinze gushika ku munsi wa trebye. Imana idufashe cyane. Usoma batoza amasuri mu batari bahe. Imana idufashe cyane. Hari ejo mw'ijoro muri kavu. Imana itugirire neza. Imana idufashe. Imana rero izovuga iti wewe waje mu rusengero kwa Mungu none urengeje kabandi. Muranyumva neza ga yewe. Iminsi yindi yari yo kurima kuri wewe. Warananiwe no kwihanganira indwi ya Bibiliya nguje mu bikorwa by'Imana. Imana idufashe cyane. Imana izokwita imuzi kuri wowe reka yende wungana na naka. Mbega muranyumva neza. None amwiza kuzotsinda Imana. Urumva ndabatarikishije abacu uyu munsi mugabo mwataritse naho ntariko ndabiraba. Mwataritse mu mutima sivyo? Mwataritse mu mutima abari kuhura. Mu by'ukuri twebwe nitwo turabakaye ariko turabwira ijambo ry'Imana. Vyoba vyiza ukavyumva uyu munsi. Ntuzove ngo ntibambariye. Nimuzotsinda Imana bene data. Iyi minsi ni minsi shetani
kunezerwa. Imana idufashe cyane. Ninda zovyihanganira guseruka kwiwe, ninda zovyihanganira guseruka kwiwe. Twarayaza amajambo y'Imana yo kwezwa wa munsi wa gatanu. Ujya munsi ngo waje udasuka abantu bavyibaza, waje uri ku bintu biteye ubwoba, abantu barahinda agashitsi bananira kuza kwegera ujya musozi. None n'ubu ijambo ry'Imana ninda zokwihanganira guseruka kwiwe, ninda zohagarara azozira. Imana idufashe cyane, Imana itubwirire neza. Muri amajambo y'Imana rero hariho aherekana ingene uyu munsi atazoba ari umunsi woroshe, ingene azoba ari umunsi ugoye. Dusomye gatoya rya Mose igice ca 5 turabe icyatuma habazwa ibibazo nk'ivyo. Imana idufashe cyane. Wasiwe kubahenda mbega uzobanyegeza, wasiwe kubahenda mbega uzobanyegeza, barabeshuka bahenda mbega uzobanyegeza. Ujya murongo wa 18 Amose aravuga ngo muzabone baraye mwabifuza umunsi w'Uhoraho, mbega uwo munsi w'Uhoraho mugombera iki? Imana idufashe cyane. Ariko ndavuga ku banyabyaha batiteguye, ndiko ndavuga kuri ba bandi batacururije itaranto nk'uko umwami yabigonze. Iri jambo ry'Imana riravuga ngo mbega umunsi w'Uhoraho mugombera iki? Erega n'umwiza si umuco, erega ni nk'aho umuntu yahunga intambwe agahura n'idubu, cyane kwinjira mu nzu agashinga ukuboko ku rusika inzoka ikamukomera. Mbega umunsi w'Uhoraho muzoba umwiza mugira ngo uzoba umuco, mbere uzoba umwiza umutsitanya utagira n'agaseso. Imana idufashe cyane. Ari ijambo ry'Imana ryariko riringingira Abisirayeli ngo bihane ku by'ibyaha barimo. Ku muntu atacuruje itaranto nk'uko Imana ibigomba, ku muntu atagendanye n'Imana atagoretse, uyu munsi Imana irakubaza ngo mbega uyu munsi ugombera iki? Imana idufashe cyane. Uyu munsi urondera iki? Ko ari nta muntu yohunga intambwe agahura n'idubu, ko ari nta muntu yashirwa ku rusika ngo inzoka ikaza igakomora, ko ari ibintu bitoroshe kuri uyu muntu ari mu ishengero ry'Imana ariko arasina, kuri uyu muntu ari mu ishengero ry'Imana atariko arakizwa neza, kuri uyu muntu yabaye mu ishengero ry'Imana muri mw'idini. Uyu munsi si umunsi w'umuco, ni umunsi w'umwijima. Imana idufashe cyane. Nicyo gituma Maraki yavuga n'ibyo uko by'umwami murondera nzoza, ariko ninde azoshobora kwihanganira kuzoza kwiwe? Ninde azohagarara azoserukira? Bene data munasigiye mukorera Imana, bene data mwigishijwe ubutumwa bwiza, ndipfuriza umuntu wese kuzohagarara abo nama azozira. Imana idufashe cyane. Imana itubwirire neza. Imana idufashe. Yeri ariko avuga kuri uyu munsi igice cya 2 ujya murongo wa 11. Imana idufashe cyane. Imana idufashe. 2:11 hari aya majambo y'Imana havuga ngo maze Uhoraho akarangurura ijwi imbere y'igitero ciwe, kuko ingabo ziwe zihambaye cyane. Uwo yamashize ijambo ryiwe n'ubushobozi hagerera kujya gace gakurikira, kuko umunsi w'Uhoraho ari
idufashe cyane, Imana idufashe cyane, Imana itugirire neza, Imana idufashe cyane. Uyu munsi uzohagarara ijambo ry'Imana rikoravuga, n'umunsi uteye ubwoba, n'umunsi uhambaye cyane. Imana idufashe. Hariya Zefaniya, turaba ingene yavuze Zefaniya kiya gice ca mbere ujya murongo wa 14. Imana idufashe cyane. Havuga ngo umunsi uhambaye w'Uhoraho, umunsi uhambaye w'Uhoraho uri hafi kandi urihuta. Umunsi w'Uhoraho uguhinda kwawe kurumvikana, umwizera boroga n'intuntu. Uwo munsi n'umunsi w'uburake, n'umunsi w'amagorwa n'amarusha, n'umunsi w'ibitongozi n'imisaka, n'umunsi w'umwiza n'umuzinzinani, n'umunsi w'ibicu, n'umunsi w'umuzitanya, n'umwiza n'umuzitanya, umunsi wo kumva inzamba n'akaruru kabirukira ibisagara byubakira inzitiro z'amabuye n'iminara miremire. 17 zoteza ibyago abantu, bitume bagenda nk'impumyi, kuko bancumuye ko Jehoraho, kandi amaraso yabo azaseswa mu mukungugu, n'imibiri yabo nk'ibisheshe. 18 nta feza zabo nta n'izahabu zashobora kubakiza ku munsi w'uburake bw'Uhoraho, ariko isi yose izomerwa n'umuriro w'ifuhe ryiwe, kandi ababa ku isi bose azobaherengeteza rwose giturumbuka. Imana idufashe cyane. Mwami murondera nzoza, bene data umwami mwaririmbye iminsi myinshi azoza, ariko ikibazo kininiya, ninde azoshobora kwihanganira kuza kwiwe? Ninde azohagarara azoserukira? N'umushinga ntawuhe, n'umupfasha n'uwuhe muri mwebwe? Imana idufashe cyane, kuko uyu munsi ni umunsi uteye ubwoba ku muntu atakijijwe. Imana idufashe cyane. N'umunsi uteye ubwoba ku muntu yacumuye ku Mana, n'umunsi uteye ubwoba ku muntu yabariwe kwihana n'iyihane, n'umunsi uteye ubwoba ku muntu yagegeje ivyaha. Imana idufashe cyane. Ngo hariho umuntu yariko arerekwa, hanyuma rero yariko aragirirwa ubundi akabona ibintu vyiza, kuko hatari bwagera igihe ca nyuma ciwe, arerekwa ibintu vyo mw'ijuru. hanyuma rero Yesu aramubarira ngo nuze nje kukwereka ahantu, ngo abona ahantu rero yabona n'ibintu biteretseho, arabaza ati none bijya n'ibiki? Ngo hajya niho habitswe umuriro uzoturira abanyabyaha. Imana idufashe cyane. Hanyuma rero bagerageje kwegera, ngo akabona ibintu ibirimi by'umuriro bije kumusama. Imana idufashe cyane. Acumosha arabwirwa ngo igituma ubona bijya birimi by'umuriro biza musama ugiye kwegereza, ngo ni uko muri wewe hakiriho utuntu dusigara, ngo igihe cyose tuzaba tukiri muri wewe tumeze ngo n'ikintu cy'ubushobozi gisumbye esanse. Imana idufashe. Bizakwagana ngo n'uwo muriro, si ibindi bintu bizarangazwa. Nagenda kubarirwa muri wowe, uravuze ikintu kizatuma uzateza kwemera ngo kwegera Imana. Uravuze ikintu muri wowe kizakwagana n'umuriro uzaturira abanyabyaha. Nta bindi byinshi uzoja gusigura, kuko bizotuma uzosha biri kuri bo, nivyo bizohamagara umuriro. Irya jambo ry'Imana wumvise ntiwemere kwihana, ni bwa butumwa bwiza waba wumva, ariko ibyaha byawe ukabinyegeza, ugatwara imbere y'abantu, ariko muri we harimo ububi. Imana ikubabarire mugenzi, Imana ikubabarire, Imana ikubabarire.
Imana ikubabarire cyane, Imana idufashe cyane, Imana itugirire neza, Imana idufashe, Imana idufashe cyane, Imana itugirire neza. N'umunsi wa karuru, n'umunsi wa karuru, n'umunsi w'ibyago, Imana idufashe cyane. Ifeza zawe ntacyo zizogufasha, amazahabu yawe ntacyo azogufasha, ukwihagarara ko kwawe ntacyo kuzogufasha, ubuhinga bwawe bwo gusigura ntacyo buzogufasha. Nagira amarira bene data tuba twasangiye amajambo y'Imana. Ni igihe cyo kwihana, ni igihe cyo kwezwa, ni igihe cyo kugororoka. Imana idufashe cyane, Imana itugirire neza, Imana idufashe cyane, Imana idufashe. Yohana hariya mu byashuwe, Yohana kiya gice cya 6 umurongo wa 19, byashuwe Yohana 6:16. Imana idufashe cyane. Uzaburiye, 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 uzaburiye kuri wa musi w'urubanza. Imana idufashe cyane, kuri wa musi uteye ubwoba w'urubanza uzaburiye. Imana idufashe cyane. 6:16 haravuga ngo Imana itugirire neza, Imana idufashe cyane. Reka mbere 14, ijuru ririzinga mu muzingo w'igitabo kizinzwe, imisozi yose n'ibizinga byo mu kiyaga byose bikurwa ahantu havyo. Abami bo mu isi n'abaganwa n'abakuru, abagabisha abasada n'abatunzi n'abanyengomezi n'abagurano bose n'abitagenja bose binyegeza mu masenga no mu bitandara byo ku misozi, babarira imisozi n'ibitandara bati nimutugweko, muduhishe inyonga z'ibyagiye kuri irya ntebe n'uburake bw'umwagazi w'intama, kuko umunsi wambaye uburake bwawe ushitse, kandi ninde ashobora guhagarara? Imana idufashe cyane, Imana itugirire neza. Ninde azohagarara uyu munsi? Imana idufashe. Ninde azohagarara uyu munsi? N'umunsi uteye ubwoba, aho abantu bazobarira ibitandara muri mutugweko. Imana idufashe. Ndipfuriza muntu wese mw'iri shengero ko Imana yamugirire neza, ikamuha gutungana bwose. Imana idufashe kugira ngo uyu munsi ntuzovuge ngo ndabigeza gutemega ndagirane. Imana idufashe negene birusabene data, ivyo bizoba ku bantu bameze nka twebwe, ivyo bizoba ku bantu babaye mu rusengero rw'Imana. Aba bantu bifuza gusohoka ku mwami, si ba bandi bonyene bari hariya mu kabare, si ba bandi yaye abavyifuza n'aba umenga barakoreye Imana igihe kanaka, ariko nibatungane uko Imana igomba. Ndigomba guhanura mwene data, uyu munsi bigishoboka ijambo ry'Imana ritubarira riva muri abantu bazova mu mwami. Mwami, twaravugishwa nawe, twarakora ibitangaza. Imana idufashe cyane, Imana itugirire neza. Musanzwe n'icyo gihe kitarashika, hariho abantu tubona basubiye inyuma, sibyo? Hariho abantu yo kumwe turiko turayaga tuvugana ngo ariko uribuka iminsi ya naka, murabyigomeye waba ndibuka iminsi ya naka, ndibuka naka n'ukuri. Reka hariya tuhora tuyaga mwese buhora muyaga, sibyo? Yaba ndibuka naka, ariko aravuga ijambo ry'Imana. Ndibuka naka mu bikorwa by'Imana, ndibuka amasengesho ya naka, ariko ukitegereza ukava mu mbega yariwe n'iki, mbega yagowe n'iki, mbega yabaye iki. Imana idufashe cyane,
umutima wacu turahotse. Imana idufashe cyane. Utanguye kwiruka ukabyira ibitandara ngo nimunyegetse, mbega ndajohe n'abandi bari bazi ko nicicwe, ndajohe bene data. Uyu munsi ni umunsi uteye ubwoba ku muntu atakijijwe neza, ni umunsi uteye ubwoba ku ryageze mu ishengero, ni umunsi uteye ubwoba ku banyabyaha bari muri twebwe baba bumva ubutumwa ariko ntibihane ngo bakizwe neza. Ni umunsi uteye ubwoba ariko Imana igomba kugutabara. Ninde azahagarara kuri uyu munsi wo kuza kwiwe? Ninde azokwihanganira kuza kwiwe? Imana idufashe cyane guseruka kwiwe. Ninde muri mwebwe yumva ati ndumva umutima umbwira ngo ndashobora kwagiriza, uyu munsi uzohagarara? Imana idufashe cyane. Abantu bameze nk'uko none uyu munsi bavuga ngo urakaza mwami Yesu, urakaza mwami Yesu, urakaza mwami Yesu, urakaza mwami Yesu, urakaza mwami Yesu. Imana idufashe cyane, Imana itugirire neza. Urakaza mwami Yesu, urakaza mwami Yesu, urakaza mwami Yesu. Imana idufashe cyane, Imana itugirire neza. Hari ijambo ry'Imana rero riravuga ngo kuko ameze nk'umuriro uvugutira ubutare kandi nk'isabuni y'abamesuzi. Imana idufashe cyane, ameze nk'umuriro uvugutira ubutare. Imana nishimwe cyane. Ariko haravuga uyu muriro rero ni ikintu cyerekana ubushobozi bukomeye. Ubutare bashobora kubona ikintu kimeze ikintu cy'ubutare. Hari ibintu biba biri ku bicafu bibi rwose biboneka yuko ari ibintu bibi, ariko bashyize muri uyu muriro ufise ubushobozi ugahita ugaturira bijya bintu byose by'ibicafu biriko birinda gushonga bigahera bikavako. Imana idufashe cyane. Mubashobora kuba bambaye, dufate ikintu cyiza, dufate nk'ipetero mega ni nziza, muzi kuri wowe kamera nta bicafu irimo, ariko igiye mw'ubwo ruganda ikajya mw'uwo muriro hari ibicafu byohava bibonekamo. murabyumva mbega? Imana itugire ni ukuri, nawe ubona umenga nta gacafu kariko, ariko agira muri uyu muriro urinda gutandukanya izahabu y'ukuri n'ibindi bicafu biriko. Imana idufashe cyane, Imana idufashe cyane, Imana itugirire neza. Niko n'iby'iwawe nabyo Imana izobitandukanya, bizotandukana. Hanyuma rero yabahinguye ibyo ngo namba ari zahabu, namba ari feza, ibicafu byose birahera, hagaca hasigara rero ikintu cyiza. Umuntu wo muhinga bitunganya niyo kiravya asanga gikayangana, agateba wiraza ukamenya uri kuraraba mu kirere, umuntu agateba kibonamwo. Imana idufashe cyane. Bene data, Imana ibahezagire. Imana yafise igikora cyiza, iragomba gutunganya abantu bayo muri iyi minsi bigishoboka. Uwo kwemera wese, intumbero y'Imana ni ukwigukura kw'ivyo bicafu bisigaye, ni ukwigukura kw'ivyo bintu ngo mugume umenga uri mwiza ariko utari mwiza rwose. Imana iragomba kwigukura kw'ivyo bicafu kugeza usigara uricara umugisha. Uvuga neza na Pawulo ngo si jewe nkiriho, ni Kristo asigariho muri jewe. Imana idufashe cyane, Imana idufashe cyane. Abantu nk'abo rero Imana ntizoteye isoni no kwitwa Imana yabo. Imana idufashe cyane, ntizoteye isoni no kwitwa Imana yabo. Imana iragomba mwene data muri iyi minsi bigishoboka ntitujya kubandanya mu majambo menshi, ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo abagize ubwenge
ubwenge, bazotunganywa, bazokwezwa. Mani dufashe cyane, niko n'uyu munsi. Haleluya, haleluya. Imana ikatunganiriza hano mu isi nyene abakwiriye kuzohagarara imbere y'Imana, abakwiye kuzoririmba kuri uwo munsi wo kuza kwiwe. Hariho abazosohoka bikina amatavu y'inyana zivuye mu ruhongore, kuko bakoreye Imana neza, kuko bumviye ubutumwa bwiza, bumviye impanuro z'abakozi b'Imana, bagendeye muri mpwemu yera. Bazosohoka bikina amatavu y'Isirayeli, inyana zivuye mu ruhongore, izuba ry'ubugorosi rizobarasira. Haleluya, haleluya, haleluya. Abo bantu rero nibo mu minsi nk'iyi bariko barabwira Imana ngo ndabira Mana, ndabira Mana, ndabira Mana, ndabira Mana, ndabira ko hari umwe usigaye muri jewe. Imana idufashe cyane, Imana itugirire neza. Imana iri kwireza, Imana iri kwireza, iri kwireza, iri kwireza, iri kuyatunganya mu buryo bwayo bukomeye, iri kuyatunganya kugira ngo abantu bakorere Imana neza, bayikorere neza, bayikorere neza, ababigomba bacuruze neza. Imana iri kuyabatunganya. Bene data, ndagira ngo kubarire namwe ubona ukorana ibyaha, namwe ubona ukorana intege nke, namwe ubanye imisuri, ntuza wibaze ngo abantu bose bameze nkawe. Abaririmbyi bavuga ngo bose si abageni, barimo bariko barerekeza abandi. Imana idufashe cyane, ariko ndagira ngo kubarire mbabwire ibanga ry'Imana. Hariyo abandi bariko barezwa, muricaranye ariko ni musa. Imana idufashe cyane, muraririmbana ariko ni musa. Murahaguruka musanga ariko ni musa. Imana idufashe cyane. Harimo abemera Imana, harimo abemera Imana, harimo abemera Imana y'abatunganye. Imana idufashe cyane. Haleluya, haleluya, haleluya. Harimo abemera Imana y'abatunganye, akanwa kabo karimo amajambo make. Amena, haleluya, haleluya. Ivyiyumviro vyabo Imana idufashe cyane, ntibisa n'ivy'iwawe. Harimo abatinya Imana, harimo abubaha igikorwa c'Imana. Imana idufashe. Iyo upfa kubikora nk'abanyedini, hariho abandi muri kumwe Imana yatunganije. Haleluya, biteguriye uwo munsi w'Uhoraho. Uyo munsi si uw'abantu bose, uyo munsi si uw'umuhari, uyo munsi si uwo bya bindi bahamagara mu isi. Oya, ni umunsi w'Imana, ni umunsi w'abakoreye Imana neza. Bene data, Imana iragomba kukweza kugira ngo uyu munsi amashikanwa yawe yongere ahimbara Imana nk'uko yamuhimbara mu minsi ya kera. Haleluya. Kera wavuze kuririmba, haboneka ishusho y'Imana muri wewe. Imana idufashe cyane. Haleluya, haleluya. Nico gituma wahaguruka abadayimoni bagahinda agashitsi hakiri kare. Imana idufashe cyane, Imana idufashe cyane, Imana itugirire neza. Nico gituma hakorewe ibikorwa bikomeye ahantu ya minsi. Abantu barahaguruka, Imana yakuye mu bwabumane bwose, hakaboneka Imana muri bo. Imana ishimwe. Imana idufashe cyane, Imana idufashe cyane. Imana
cyane Mani tugirire neza ndibuka ni mu rusengero mu Kavuvu ndi muto umukozi w'Imana yariho umupasiteri yitwa Ntiryamira Matiyasi yari umucumi nawe ariko umunsi umwe ariko aratwigisha ku kintu cyo gutinya icyaha aravuga icyo gihe kubera azi kwandika ngo hari abantu bari bashora inka hanyuma rero bacu baramusaba ko azi kwandika abandikire ko bafite uruhushya rwo gushora inka aca basinyira yandika mu izina ry'umusushefu kanaka aca arasinya Imana idufashe cyane hanyuma turaja gushora inka aca avuga ati nicaye mu